O barmhierziger Gott, o du den Allmächtigen, Ech sinn nëmmen e schwachen Dénger, dallerlech an hëlleflos. Awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn. Un der Broscht vun denger Barmherzegkeet geniert, an am Schoss vun denger Léift a Guttheet opgezielt. O Här, esou arm a bedierfteg ech och sinn, kennt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand. Duerch deng Mëtschgiewegkeet waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, déi schwéier Lascht ze droen, a befëeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stäbs zerfält an déi Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi däi Gedenken a menger Séil, näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här. Dee räichhalteg beschenkt Abdu'l-Bahá, Abdu'l-Bahá, Abdu'l-Bahá. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, ech och sinn, kennt dach jidder Bedierftegen zum Wuelstand duerch deng Mëtschgiewegkeet. Waren all déi Räich ouni deng Gonscht. Wierklech arm a verlooss sinn? O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, déi schwéier Lascht ze droen. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, déi schwéier Lascht ze droen, a befëeg mech, dës héchst Geschenk ze behidden. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stäb zerfëllt an déi Heckspëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift, Léift.